Gwapo, pajamas manang, oh. Ano na ako pinsan ko, man? Kuhon, boy. Ay, sorry. Ato sa. Good afternoon, ma'am. Good Good afternoon, afternoon. classmates. I'm here in front of you to demonstrate changing of garments. The purpose on this is to avoid microorganism, to avoid bed sores, and to make patients feel comfortable and relaxed, and also to check the condition of the skin, the any rashes, and the hematoma and the presence of pain. So do the 12 sequence. Start by reading the patient charts, the name, the age, address, gender, and the doctor's diagnosis and order. So going to the patient's room, not the dorm for the courtesy. Hello ma'am, good afternoon. I am Miss Family. I am your caregiver for today from 1 p.m. to 5 p.m. What is your name, ma'am? So when is your birthday? And secretly check the restart to confirm the information. So by the way, ma'am, I'm here to give you to change your garments in order for you to feel comfortable and relax, and also to avoid microorganism, and to check the condition of your skin, and if any rashes or insect bites, it is okay with you, ma'am? Yes. So now, check the vital sign. So everything is normal. So, by the way, ma'am, I'm leaving you for a while to get all the materials needed. So going to the nurse station, get all the materials, then do the hand washing and hand sanitizing, then wearing the new set of clean gloves, then done. Then going to the patient's room, knock the door. Hello ma'am, I'm back. Then raise the 14. curtain. Draw or pull. Draw or pull the curtains. Then, before start the procedure, then do you want to urinate or defecate, ma'am? Okay. Ask the permission of the patient to unlock the buttons and unlock the buttons. Then and check the condition of the skin, if there is any insect bites or hematoma, and check also the mobility of joints, and check if there is a presence of hematoma or bed sores. Then pull the pajama. Remove the pajama. Cover. Then roll the pajama and put it into the hamper. Then put the patients into lateral position. Then raise the farthest arm. Then bend the knee. Then and pull the sleeves.
check the condition of the skin, if there is any insect bites or any there is the presence of hematoma or big sores. Then get a lotion and apply at the back of the patients from scapula down to sacrum. Then tuck in the upper garments and put the upper garments Pagkagawa ko ng mga pajama. Nakinlaw-kinlaw mga. then tuck in. Then put the patients back into supine position. Then put again the patients into lateral position. Rest the nearest arm. Then bend the knee. Then put back the Grabe ka hirap ko. put it back into lateral position. Silting Then ako pull dito. out the sleeves and the upper garments. Then roll. Put it in the hamper. Then check the condition of the skin. If there is any insect bites or hematoma or the presence of big sores. So pull out the sleeves and insert. Yun, ano ba? Grabe, saan ba? Pasyente, kung saan naman ka day? O sa man, komportable ka ito nga pagkasuot sa kuhan, tutog ang tinuod ba? Oo, isupine. Put back Manang, into una rin mo ibutang ang armhole, isupine. supine. Oo, mura maglisod. Sa otro ha daw ba? Dalawa, experiment ko nga nato kay para sultik tinuod po diha, pasyente ay. Murag naipit. Oo, tanaw na to, truho na to, isupine na to ka, supine. Okay, supine daw ba? Then Supine put the daw. sleeves, then put back the supine position. Oh, and then, Then wear the put, ay, gamay. Gamay ba yun, no? Ah, oo. Gamay na ma'am. Mubo. Pwede ra ing ana, kung luag. Guot siya ba? Oo. Murag sayo ni ani ma'am. Masayin ing ana. Ah. Ana dahil kung guot. Pero kung luag, either ing Then, ana or supine. Then put it back in the supine position. Uy, manang, uy, be gentle to your PC. Warawara. Then unfasten the button. Kana na ba ko ng mga cancer patient mo? Gamay lang daw ni mga anak mo. Aray, ma'am, aray. Unfasten the Cancer button. patient. Di mo lang may anak. Aray, aray. Nga na ba? Nakuha na ko cancer patient. Dagan sila yung pains. Then Dali cover. na malagumam, ma'am, no? Dali malaguman. Then check the condition of the skin. If there is any slowly, then ma'am, no? sliding up, Gentle. lift the leg. Then check the condition of the skin. If there is any hematoma or the presence, the mobility of the joint. Then if there is hematoma and presence of bed sore. Then get the pajama. Ma'am, wala na yung hindi pa din yung ang RG, ma'am, na pajama raiyahan kuan, ma'am. Mo lagi niya ingon si Pray nga. Wa man kagud mag-ingon mo mga apil Garments, day. di ba? Changing garments. O children garment pajama ra ang garden partner ba sila di. Partner, man yun ang pajamas. Oh. Pajamas, ang tinagigilin mo. Pajama ra gyud kay ako ko mag-ingon apil ang taas. Ay. Katawag ko. Sampaw mo eh. Pajama day sara day ka. Wa day pair. Wala t-shirt. Awa niya. Wa day pair. Partner. Malay upper garments. Oh. Then slowly
Happy pre ko bulit mo. Wall up. Mugos gid siya. O ba ko ka mag-ingon man? Wall up na pajama. Partner, gina siya. Nugali, pajamas. Pajama. Nabi na partner. Ang ako Helpful. po, awkward na po kayo, nga ubos o igiilisan. Lagi. Common sense pa no? Pero dili ko po perfecto. Kasi kanto na po naabot niya, maora po yung maabot na ako. Sige na, okay man na performance. As a whole percentage, mayo man tato sa graduate to. Correct, ma'am. Depression Maayo man. man sila, ma'am. Mayo man sila. Then, Dapat fix isa the na- top sheet. Diba isa? Ibang bundak ang client na. Mo lagi. Ibundak ang client, taga na gani nag-assist. Oh, regala sa bundak ka. Usaw na lang mga nurse man kara, unya ibundak ang client nan sige atong mata eh. Wa gyapon mga palpak gyapon. When I'm done. Wow! Kuan. Madam. Kuan ka lang. Kada kita hay mag-iana ka kanang be gentle to the patient. Unya, ayo kay siya dali-dali ah. Ay bitaw ang lagi kuan ani mo ba ana. Kaya mo lagi nato sa kon. Wala na ko buo na o. Ang cancer patients daghan na sila pains. Daghan pains. mabalian. Pero asa whole, Gasor na ko. asa whole sakto kay bawo na ka mag-ilis og pasyente na. Sa tino Kato lang, be gentle lang ha. Yes, ma'am. inayan gid ang patient si ma'am no. Oo, Isa kay lang ko na nakukuha siya. mga pag mo graduate ko mga Per experience lagi nakandle ko cancer patients, luwi kayo eh. mga sensitive na maski ultimo mga kuko. Doon sila. Ano eh? Yes na Doon eh. amot lang dili man ko Looy. makakuan pero kuan na gud na siya. Dali nga laguman niya. Sige, inulis, aray. Sige, let's lag aray. Daghang pain. Dagay pains. Ultimo buhok ana ma'am luoy kayo Oo. kay mangkuho. Kung mangkuan ka, mamnunlay ka, hinay, gid kayo. Mga hulog na ilang hair ma'am no. Nya anugunan ra ba sila ma'am? Maluoy makuan po na masad po na makakita sila pulling hair. Ay mo eh. Oo, lisod po ikaw ganahan da ka. Sa na side Kita hay, kare, ay tubagan ninyo, how are you going to respond to patients who will tell you, kita hay ikaw. How are you, agris ka nga pa mga ka nga, mamatay naman ko. Ay nako, reglara, pasagdi ko. Isa ka man yung pag-respond nga na, biya pasyente. Hawa lagi diya. Ayun ako, reglara, kay mamatay na ko. Usa man yung pagtubag sa ako. Ay, mawa dili mo kung hawa. Pasensya, dili na ko. Di, kita hay ako. Ma'am, kasi- there's still hope. How are you going to respond? Ma'am, there is Basahan still na. a chance for you to leave. Ma'am, Sorry, ma'am, but I'm We're done to lang. That's why I'm here to help you. Aman. I'm here. Ayaw taga false hope sa. Kay Oo. kuan kung Ay, critical false hope. critical na Oh, depende no. siya. I'm always Do not working give with false False hope. hope. Usa man ang Kuan, Saan man na siya, ma'am? Give proper ventilate, let the patient ventilate. Pasabot anang let the patient ventilate. Pasal di siya masulti. Be a good listener. Just let the patient talk, be a good Ay, listener. oo, sakto. Oh. And then, if you're going to ask question, give open-ended questions. Nga nakasulti man ka, anak, ma'am. Ngayon, open-ended ba? Ay, oo. Ayaw pag-iyan nga, ayaw pag-iyan na, ma'am. Marang Kay, lalo pag baluin customer ginoo, sa- maayo naman. Kayo yun. Oy. Dahil pag nag-diagnose, nga sa matay, gitagaan lang pila ka semana, pila ka buwan. Yan, sige lang, ma'am. Ma'am, ayaw na ka. Napatay ka. Wala, ay, sakto bitaw na. Ayaw Kay ba- kasagaran ang answer Ayaw gid ba na pati ang gid, ma'am. pasyente? Pasultihan lang siya, pasultihan. Let the patient ventilate. Ingon ma'am, ma'am, ano kasulti man ka anak, ma'am? Ay, Oo, ya, mo sulti, turiyan ba na sa iya? Sagdi, pasulti ha. Oo, mahilak. Be a good listener. Bitaw. Yan man kayo mahimo. Pasultihan lang para mag-ang kasing-kasing. Dili lagi mo na naamat po yung tira mga Ma'am, ayaw Pwede na, siya ma'am. istoryahan. Kay, Kuan ma'am, kanang baloy yung ginoo, maayo lang. Ayaw din pasulti anak. Ay, oo, sakto gid ay. Matay Bisa na. ka nang mayon ka nga. Ano, wala may imposible sa iya. Ayaw. Full soaps na siya ba? Also, Mamatay mo good. Ay mo, ma'am. bitaw Mamatay. na. pwede lang po dili ka matubag. Ayaw. Ay, dili. Murag Sorry, ma-feel po niya nga. That's why. Gisnab siya kasi Dili ano, lang, ma'am, magbantay mura sa inyo. gisnab. Oh, ngani lang ko ma'am. Dili Sige lang lang po, ma'am, ngani lang ko ma'am ha. bantay mo, ma'am. Dili Oh, lang. sige lang ma'am, ana. Oo, sakto. Pasultihan lang na siya, hilaka, pasyagita, Ako na pasok. po.